siit välja sinna suure ristmikule. Me oleme Riias Witchkettelil nüüd ja nagu ikka ajame asju. Praegu on boks natuke ädine, meil juhtus väike äpardus. Siin mehe ja koera bänd on siin põhimõtteliselt, aga rohkem ei ole. Põhimõtteliselt jah. Aga Karmeli ka varsti tuleb bussiga, kus on asjad sees ja see objektiiv, mille me pidime tegelikult eile võtma Fotopointist, aitäh teile, et meile seda laenate, aga unustasime eile võtta ja täna nad avasid kell 10 hommikul, nii et veits delay, kell on praegu mingi 1 umbes ja mingi 1, see tähendab seda, et meil hakkab mingi 2 läbi 40 minutit hakkavad sõidud, aga Karmeli hakkas kell 10 alles 10 peale tulema alles. Ehk siis nipa-napa jõuab, me võtsime siin 4 velge ja tungi ja püssi ja tööriistakofri ja põhjamati ja auto ja... Kõva tahtejõu ja hea tuju võtsime ka kaasa, et venitaks välja päeva lõpuni siin ilusti. Praegu läheb prookütma, siis me lähme veits vaatame, kuidas nad sõidavad täpselt sama rada ja siis hakkame meie trenni tegema. Ja meil on vaja kindlasti mingi transport ka see pidi. Ja me oleme tõukeratta vaeguses. Kõigil on tõukerattad siin igalt poolt võetud, saadud, pigem ostetud ja nii edasi. Meil on ka vaja ja siis vaatame, äkki leiame mingi retika siit linnast, millega saab päevarendi võtta. Siis saame timmida natukene seda, et võtame päevaks selle ja toome siia ja sõidame ringi ja siis viime tagasi. Et mõtleme vaatama. Aga jah, varsti hakkavad trennid ja rada on siis Witchkettel Pikerniki. Olete, kui jälgite kanalit, siis olete ilmselt meid eelmistel aastatel ka siin näinud. Ja äge rada, mulle meeldib. Täna on kuiv ka ja homme loodetavasti ka, nii et siis saab pulli ja kiiret ja värki ja meil on Westlake on ja... No eelmine aasta oli kõva uisutamine siin, et loodetavasti nüüd saab kiiremini sõita siin ja ägedamalt. Eelmine aasta oli nii märks, meil käis isegi tagaratast tühja lihtsalt, istus piires põhimõtteliselt väga kiiresti saanud siin arendada. Et see aasta äkki saab drifti sõita siin. Oleks toreda. Saab. Olen kuivaga ennem ka sõitnud. Väga äge rada on. Aga stai tunned. Saime endale tõukeratta. Lars läheb seal. Või no see ei ole isegi tõukeratta, see on mingi elektriroller üldse, kes... Nii. Nõgekatlas siis esimene ring tehtud. Ei meeldi, kui lahe see rada on näge. The next day. Tere hommikust, Eesti rahvas. Oh, tere. Kuidas läheb? Mul läheb 18-aastane Lars is back. Ärkasin hommikul üles, Abet lihtsalt ei olnud, ma ei tea, mis juhtus. Kiiritatud. Ma ei oska kommenteerida antud olukorda hetkel. Midagi juhtus. Michael ilmselt salaja ajas maha selle. Vaatas, et näen liiga hea väljade kõrval. Tegin puhtaks.
Ühesõnaga, nüüd mul jõudis kohale, mida sa ütlesid. Aga alles nüüd said aru. Mul on pea pulki täis ja sellel põhjusel, et Sellepärast on pea pulki täis ja ma panen ponti kinni. ühesõnaga, meil on mäe peal otsustatud, et oleks ikkagi vaja sõita 4. käiguga, sest et 3. käik on kole. Ja kuna 4. meil ei jõua vedada, sest meil on siuke rehv, siis peame tegelema auto libedamaks saamisega, ehk siis sillas. Keerasime vedrustust veits jäigemaks ja tõstame rehvi rõhku ülesse poole. Et praegu sõitsime 1.4-ga, mis on väga hea gripi igal pool mujal radadel, aga ja vedrustus ka täiesti pehme. Max Speeding Road, minge vaadake, väga head vedrustused on neil, et meie oleme väga rahul, aga on vaja natukene jäigemaks, siis keerasime ülevalt neid jublakaid jäigemaks ja nüüd lähme vaatame, meil on umbes tund aega trenni, siis saame juba proovida seda uut settingut, mis meil on. Eile trennides jah, siis viimati ma vist rääkisin siis, kui ma ei olnud veel 4. käiku proovinud, ma väga ei tahtnud seda teha, aga mäe peal leidsin endale koha, kus on lihtne plaks käik alla tuua, aga lihtsalt sealt mäest alla minnes sealt järgmine sabaklipp on auto jõud raugeb ära, siis see on mäest alla ja orgu, ehk siis seal ongi vaja tekitada see, et juba mäe peal ta keriks rohkem tühja, oleks natuke libedam ja siis jõuaks juba sealt klipist läbi täristada ja siis saab juba edasi vaadata. Aga esimene rajapool on kõik okei, et eks ma nüüd natukene esimest kurvis pean arvestama sellega, et auto on libedam, mitte sama gripi nagu ennem, et ilmselt veab esimeses klõpis natukene välja, mis tähendab, et natukene vähem peaks hoogu olema. Aga saame hakkama ning ega siin ei olegi midagi. Kõrval on meil siin head konkurendid, Vampiro ja Drift Team. Neil ka YouTube, värgid, särgid, minge kindlasti vaadake. Ja praadab trennid ära ja siis lähen meie ja sellega me peamegi oma mingi 2 ringiga me peame oma selle raja lõpuks nüüd paika saama. Tavaliselt oleme hakkama saanud, ma arvan, saame praegu ka. See on Tim, seega näeme peale minna. Nii, viimati ma rääkisin teiega vist siis, kui olid ennem kvalifikatsiooni tandemid meil, need trennid ja siis treeningutes läks nii nagu läks, ehk siis midagi saime targemaks, midagi saime... Treeningutes läks selles mõttes hästi, et me suutsime elimineerida kõik variandid, mida me ei peaks tegema, ehk siis saime aru
mida ei peaks enam uuesti proovima. Proovisime kõik halvad asjad ära ja siis tuli põhimõtteliselt selle põhjal teha omad järeldused ebaõnnestunud trenni puhul põhimõtteliselt. Aga selles mõttes hea, et... Just avastasin, et siin on sinine, siin on must ja siin on valge. Eesti lipp on tekkinud siia, auto katus on sinine, siis on telgi vari on must ja siin on valge. Aga räägi edasi, lihtsalt Eesti. Ma rääkisin midagi driftist, aga jaa, ei, trenn oli halb, aga enam-vähem saime piisavalt teadmised, et proovida veel mingeid asju, mis võiks toimida. Eks siis suht selline kämbel oli kogu see asi. Aga noh, mis seal teha? Meil ei olnud rohkem aega trenni teha, et siin iga kord, kui hakkasid uuesti valmis ennast panema, et sõitma hakata, siis jälle keegi sõitis välja ja siin võtab see kaua aega, kui keegi välja kütab. Nii et see on siuke paratamatus, see on siukene keeruline rada, aga ikka sõidetakse korralikult välja. Üks väike suht eksimus ja võid päris sodiks auto sõita ikka. See selleks, siis meil hakkasid Pro sõitis oma kvallid ära ja siis hakkasid meie kvallid ja esimesele ringile me läksime vastu. Mõõda rehvirõhk ära, vaata, mis siin praegu sees on kiiresti. Sa mõtled vanas või? Jah, mis vanas oli? Ära viidud juba või? Ma vaatan, me sõitsime ja nüüd on ära viidud. Okay. Ühesõnaga, esimese kvalliringi me läksime peale 1,3 baari. Siis ma sain rehvi soojaks lasta. Seda me avastasime ka, et rehvi nüüd saab, täna sai trennis juba soojaks lasta. Eile keelati taheti, et me teeks mingi chikaani ja ühesõnaga sellega ei saa ei esirehve ega tagarehve tegelikult soojaks. Täna me saime ilusti 8 lasta ja Westlake teadavasti jällegi meelde tuletus meile ja kõigile teistele sõidab kõige paremini, kui ta on soe. Siis läksime esimest kvalliringi sõitma. Vedrustus oli täiesti jäik. Läksin nagu ikka, selles suhtes, et mitte mingit bussiranni tegema, vaid korralikult proovisin ikkagi sõita. Sisenemine oli okei. Flip oli natukene liiga vara, sellest me saime pärast aru. Ja siis kandis juba välja ja ratas läks välja ja siis mul ei olnud mõtet rohkem seal küngaste peal sõita. Siis tulin tagasi line-upi. Ütlesin Larsile, et teeme flipi hiljem ja siis läksin keerasin salaja vedrustuse ka täiesti pehmeks uuesti endale, sest ma tundsin, et auto on ikkagi natukene liiga libe, et ma ei saa ühesõnaga, kui ta oleks liiga libe olnud, siis see flip oleks olnud väga siuke lödi ja oleks mind ilmselt välja kandnud mäe peal teadavasti, kus on eelnevalt katuseid väga palju pandud ja siis ma lihtsalt keerasin vedrustuse jäigaks või tähendab pehmeks ja siis teadsin, et see tagab mulle normaalse pidamise täie gaasi pealt selle flipi ajal, mida ma teen hiljem. Ja siis enam-vähem ülejäänud jooksis välja, nii nagu ikka see kolmas, kus tegelikult peaks meil 4 olema, mida me ei saa panna. Siis seal me lihtsalt jalapiduriga vedasime ennast kasti poole ja ilmselt mingid punktid tulid ja ongi, nüüd vaatame tulemusi ja vaatame, kes meil tandemi vastaseks on. Siin mõned mehed, kes meist natuke eespool on ka kvalifikatsioonis natukene shake'id olnud, ehk siis näis, mis siin juba kindlasti Kareli tiim arvutab, mis punktid on, kellel palju on, mis kohad hetkeseisuga on, kuhu keegi jõuab ja siis siit saame kohe varsti live datat hakata. Kui meil oleks internetti siin, siis saaks live datat, sellepärast mu vend on kodus arvuti taga ja Excelid huugavad juba. Ja kohe, kui me kvalifikatsiooni tulemused saame teada, siis me võime jagada, mis seis reaalselt siin live'is on. Väga äge. Karmelil oli internet viimati veel puurima. Meie veel olime 5. Karel oli veel esimene. Esimene veel olin ja Ragnar Viinapuust siis mind ja teda lahutas 17 punkti ja Aasmaad 28 punkti. Põnev. Kui Aasmaa ära kukub, siis on sul ka võimalused. Ja naised metsas rääkisid, et Aasmaa vist ka siin oli esimene oli kindel 0, aga teine oli siuke väga ugly vist. Siuke shallow, jah. Eks näis. No kaua ei tohiks enam minna. Ütleme nii, et igav Sevipro meestel ei ole. See aasta on ikka esinelik või viisik lausa väga hotne. Siin on ikka näha, kuidas vennad käivad boksist boksi, küsivad, kuidas läheb. Kuidas ennast ei tunne? Väike patsutus elana, uurid. Ei, mul on lebo, mul ei ole midagi kaotada, mul on ainult võita. See ongi kõige raskem, et rünnata on alati lihtsam kui kaitsta, mida mina pean tegema, et see kaitsmine on nagu veel
närve sööma. See kaitsmine käib väriseva käega ka tavaliselt, see on kõige keerulisem üldse midagi teha selle all. Aga ei, lõbus on hea, tihe, mõnus. Ei saad hakkama, sul on ilusad sõidud, seda on lihtne hoida ka. No vaatame, loodame parimat. Tahaks tulemusi juba. Tahaks küll. Ootan ka täiega punkti. Nii et te oodake ka ja varsti saate teada, mis toimub. A few moments later. Nii, meil on lõpuks pärast pikka pingelist ootamist ilma internetidest, siin lihtsalt ei ole netti. Saime kvalifikatsiooni tulemused kätte, nagu arvata oli, me saime punktid kätte. Millest me oleme 69 punkti juba saanud see hooaeg, see on siuke mõnusa mehe... 77 või 69. Jah, siuke mõnusa mehe numbrid nagu ikka siin. Ja nendest punktidest piisas, et saada 13. kohale kvallist, ehk siis saame edasi sõitma minna tandemeid. Näete, uus ref on juba all, ootab meie uut vastast. Ja nagu me praegu vaatasime seda ilusat punktitabelit, siis meie vastane ei ole ei lähemal ega kaugemal kui siin. Seesama Nissan, mis siin kõrval seisab. Ehk siis läksime Kaareli vastu. Jah, läheme tandemit sõitma. Emotsioonid on kindlasti sellised head, võiks olla head. Sest et ma ei tea, enam-vähem nüüd me saame endal sõidu paika. Ei ole kõige parem, ei ole kõige halvem sõit, aga vähemalt saab nagu raja ilusti läbi sõita. Kaarel on muidugi väga kõva sellist head stabiilset sõitu näidanud terve selle 2 päeva, mis me siin olnud oleme. Aga no see on drift, kunagi ei tea, vaata, mis juhtuda võib. Ja hetkel ongi, kui me vaatasime punktitabelit, siis kuna Aasma ei saanud kvallidest edasi, siis tähendab siis seda, et põhimõtteliselt 3. koht üldarvestuses hooaja lõpus on praegu vaba, siis 2 sõitjad, kes selle pretendeerivad, on Arti ja meie. Maicel, mis sa arvad sellest üldse? Meil on hetkel 3. koht nagu selline... Ma ei arva midagi praegu. Peaaegu saab katsuda vaikselt. Ma ei arva mitte midagi. Ei, ühesõnaga, jah, me oleme siin korralikult lõbusaks endale asjad keeranud. Igav ei hakka. Hetkel on sellised, Allar oli muidu ennem seda võistlust 303 punktiga ees ja meil oli 253. Oota, see on nüüd praegune või? Ei saates. Ma olen 4. praegu siis või? Hetke seisuga oleb praegu 4, ehk siis teil ongi... Ja Arti on must ees 13 punkti. Ehk siis meil on vahe, et saada 3. koht hetkel 13 punkti, see on siis vaja tandemitega tasa teha. Tuleb... Juua midagi. Et täiesti reaalne võimalus on, aga üritame endal pinget all hoida. Näed, üks juba magab siin kapoti peal või pagassi peal. Ja loodame parimat, ainult saabki loota ja kindlasti läheb hästi. Vahepeal on juhtunud huvitavaid asju. See lõpp on meil ikka pingeliseks tehtud siin. Vihma tuli. Ma ei tea, siit ei ole vist ilmselt midagi näha, aga siin on võiv. Rada on tegelikult märg siin. Ja ausõna, selgest taevast tegelikult. Siuksest taevast oli vihm alla. Eks me näeme, mis siin saama hakkab. Ma ütlen teile, poisid, see on ikka põnev olnud. Jõukest hooaega pole meil ammu olnud. Nii, me oleme kuskil sellises olukorras, kus tandemites me läksime piiraja vastu
ja võitsime selle. See oli üks ainukesi tandemi võite, mis me siin pika aja jooksul saanud oleme, aga ilmselt olime selle ära teeninud ja ega seal ei olegi midagi. Järgmiseks vastaseks oli Kapinš. Vihma sadas niimoodi vahelduva eduga, jälle tibutas, möllas, mässas ja tänu sellele tekkisid meil natukene, ma ise ei mõelnud, et see on jälle kogenematus, sest et palju me üldse siukseid tandemsõite väga sõitnud oleme. Aga saime Kapinši järgmiseks vastaseks ja jälitusõit oli okei ja eessõidus pidin kus mul pool oli? Eessõidus sõitsin ilusti kuni mingi viimase flipini, aga seal oli siuke kuiv koht veits. Mõned kohad on sellised ja see keeras meil natukene persse selle värgi. Ehk siis näitas natuke otsemaks ja sealt meie kaotus. Aga Eesti arvestust nüüd päris täpselt ei tea. Mingi kodukootud tabeli järgi me jäime ikkagi 4. Eesti arvestuses. Väikesed 6 punkti on puudu, aga see on see, et me lihtsalt siin on raja kõrval arvutatud see asi, et eks näis lõpus, kuidas see tulemus tuleb. Sain Reilane käest tappa. Palju õnne tandemi. Oota, aga kes see lõpuks välja siis teeb nüüd täna? Mille järgi me võtame seda? Michael teeb välja selle eest, et ta sai Eesti meistrile ära teha ühe tandemsõidu. Oota, sa oled sellepärast välja, et sa kaotsid meile või? Ei, ma teen meistritiitli puhul välja, niimoodi tulevad teeme välja. Kuna teil ärikoni ei ole? Okei, nii, Tölts tuli vahepeal vahele segama veel. Küsisin ärikonisi, aga ühesõnaga jah, eks näime, mis tulemus tuleb, aga me oleme... Edu Timole, ta kütsab praegu... Timo paneb top 4 ja... Mees ütles, et ta võidab ära selle, nüüd võidabki jälgi, tuleb ära. Eks näeme. Mina olen rahul. Mis asja? Siuke hooaeg esimest korda põhimõtteliselt töötava autoga ja vaikselt areneme ja seda on näha sõitudest ka, ma arvan, teenete ka seda. Pole sõnu. Ilma nende sponsoriteta, kes siin igal pool meil on. Ilma nendeta me ilmselt ei teeks mitte kui midagi. Nii et tahate, et meil oleks vastupidavam auto või parem auto või kiirem auto või võimsam auto, siis kindlasti minge kõik, kellel midagi vaja on nendelt meie toetajatelt, toetage neid. Tänu sellele saad meid rohkem toetada ja saame rohkem contenti teha ja nii see käib. Käsi peseb kätt, nagu öeldakse. 2000 subscriberit sai ka täis mingi, et aitäh teile kõik, kes te subscribe'ite ja jagage oma sõpradele värki-särki. Aga sellega drifti asjad läbi ei ole. Meil on veel Läti arvestus ka. Seal me oleme ka täitsa okeil kohal ja mine sa tean, et 5. kohalt alustasime, lõpetasime 4. ja nii tihedas konkurentsis, siis päris üpris äge tulemus. Nüüd siis lihtsalt, pakume asjad kokku ja Eesti sõitudega on kõik. Kareliga ilmselt läheme Lätti sõitma siin oktoobri alguses ja tuleb fun. Olge vinged.